A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, idza 'ada ila Mina bata biha lailatait tasyriqi. Wa rama kulla yaumin ilal jamarati salasi. Kullu jamaratin sab'u hasyatin. Fa idza ramal yauma saniyah faradan nafra qabla ghurubi syamsi jaza wa saqata mabilu lailati salisah. Wa rama yaumaha. Wa ramyu yaumiha. Fa in lam yanfur hatta gharabat wajaba mabituha wa ramyul ghadi. Wa yadkhulu ramyut tasyriqi bi zawali syamsi. Wa yakhruju bi ghurubiha. Wa qila yabqa ila fajri. Wa yusytaratu ramyu sab'i wahidatan wahidatan. Wa tartibul jamarati. Wa kaunul marma hajaran. Wa ay yusammi ramyan. Wa ay yusamma ramyan. Fala yakfil wada'. Wa sunnatu ay yarmiya bi qadri hasal hadhafi. Wa la yusytaratu baqaul hajari fil marma. Wa la kaunur rami kharijan anil jamarah. Wa man ajaza anir ramyi istanaba. Wa idza taraka rama yauma tadarukihi. Wa idza taraka ramya yaumin tadarakahu fi baqil ayyami alal azhari wala dama. Wa illa falaihi damun. Wal madhhabu takmilud dami fi salasi hasyati ramyin. Wa idza arada khuruja min Makkata tafa lil wida'. Wa la yamkutsu ba'dahu. Wa huwa wajibun yujbaru tarkuhu bidamin. Wa fi qauli sunnatun la yujbaru. Fa in aujabnahu fa kharaja bila wida' fa ada qabla musafatil qasar saqatat dam. Au ba'daha fala ala sahih. Walil aid an-nafar bila wida'. Wa yusannu syarbu ma'i zamzamin wa ziyarati qabri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da firaghil haji. Idéh likot lheueh tadem di Muzdalifah sebagian besar malam, kemudian tabeurangkat u Mina. Kemudian tarhom jamarah Aqabah di Mina, kemudian tacuko ôk, kemudian tajak u Arab, tajak u Meukah, tatawaf. Nyan ka abéh tahalul mandum. Meunyoe gohlom sa'i, bak tawaf kudum, bila ureuëng cok haji ifrad, nyoe sa'i lom lheueh tawaf. Nyan ka abéh tahalul nyang keudua. Inoe lheueh tapeubuet nyan, woe trok u Mina. Wajéb untuk nyang mabit. Jadi, watée ka trok u Mina, bata. Fasal pada menyatakan wajéb dem di Mina. Apabila ka lheueh jak peubuet tawaf dan ka keumbali u Mina, niscaya jiéh di Mina dua malam tasyrik. Di nyang wajéb dom di Mina dua malam, malam tasyrik, malam tasyrik pertama ngon malam tasyrik kedua. Malam tasyrik na lhée, 11, 12, 13. Nyang wajéb éh 11 ngon 12. Dan dirhom tiep-tiep uroe keupada lhée boh jamarah. Dirhom bak tiep-tiep uroe keupada lhée boh jamarah. Tiep-tiep uroe daripada dua uroe tasyrik. Bak dua malam, dua uroe tasyrik. Uroe tasyrik pertama, uroe tasyrik kedua, wajéb tarhom man lhée boh jamarah tiep-tiep uroe. Hah? Untuk takalon, geupeugah lé dua malam lé. Malam keulhée, kan gohlom geupeugah. Baru geupeugah malam, thang malam keudua. Malam keulhée gohlom paéh. Gohlom paéh. Malam thang, kan gohlom peue wajéb ngon sunat. Gohlom peue wajéb ngon sunat. Malam keusa, malam keudua nyan ka pasti wajéb lé. Ya, dan uroe jih, uroe keusa, uroe keudua wajéb rhom jamarah lhée boh. Tiep-tiep saboh jamarah beuna tujoh neuk aneuk batée, kan tujoh goh rhom. Tujoh goh rhom, ha? Tujoh goh rhom, tujoh neuk aneuk batée cit. Peue tujoh neuk aneuk batée mantong? Nyoe tujoh neuk aneuk batée mantong, tareugam ju, tarhom ju mandum. Tujoh goh rhom, tapi tujoh neuk aneuk batée. Hanjeuet tujoh neuk aneuk batée sigoe rhom, ataupun tujoh goe rhom sineuk aneuk batée jeuet. Tacok, tacok lom. Ha, tapi beuna rhom. Ha, nyan ka geusyarah lam syarah, untuk ka geujeulaih mungkin. Dua, ka peue lhée lé. Kulla yaumin min lailati tasyrik. Kon. Mi ayam mi, uroe keulhée enteuk geupeugah, neupreh ilée. Hana saba bacut pih. Beutôi sira nyoe jinoe, hana saba. Saba ilée siat. Ka. Jadi, tiep-tiep uroe daripada dua malam tasyrik bunoe, geurhom lhée boh jamarah, tiep-tiep saboh jamarah tujoh neuk aneuk batée. Dan beutujoh goe rhom. Fa idza rama yauma tsani, fa aradan nafra qabla ghurubi syamsi, jaza wa saqata mabaitu laili tsalisah wa ramyu yaumiha. Ha, jih hana wajéb baju nyang keulhée. Nyang keulhée hana wajéb ilée. Meunyoe dirhom uroe nyang keudua, ka lheueh rhom uroe nyang keudua, maka dikeuneuk beurangkat. Nafar beurangkat. Berarti hana lé idom di Mina. Yoh gohlom milôp mata uroe, uroe nyang keudua. Jeuet, berarti jamarah nyang keulhée hana, uroe nyang keulhée hana wajéb jeuet woe. Ha, apa? Jaza kheun jeuet woe, hana wajéb dom. Di Mina uroe nyang keulhée jeuet woe. Dan gugur mabit malam nyang keulhée, hana payah lé éh. Dan gugur rhom uroe nyang keulhée, hana payah lé rhom uroe nyang keulhée. Nyang geuistilah lé ureuëng jak haji nafar awal. Nah, keumpat uroe nyang keulhée. Hana wajéb uroe nyang keulhée, tapi syarat harôh beurangkat yoh gohlom milôp mata uroe dan lheueh rhom jamarah. Nyan peunteng syarat. Lheueh habéh rhom jamarah, yoh gohlom milôp mata uroe beurangkat. Woe keudéh u gampông. Gampông jeuet, Meukah jeuet. Pokok jih ka tabeurangkat sinan. Berarti peue huköm lhée uroe, uroe keulhée? Hana wajéb meunyoe tacok nafar awal. Nah, keumpat huköm. Dah hana wajéb rhom. Hana wajéb dom, hana wajéb. Hana wajéb rhom. Pajan simasa wajéb rhom? Fa in lam yanfar. Meunyoe hana tacok nafar awal, meunyoe hana tabeurangkat. Lheueh tarhom jamarah uroe keudua, peue milôp mata uroe. Tanyoe inan. Nyan ka hatta gharabat sehingga ilôp mata uroe wajaba mabaitatuha. Nyan barô wajéb dom malam nyang keulhée. Nyan. Dan wajéb rhom singoh. Keumpat. Nyang ka troh kah? Dalam syarah Qulyubi, dalam syarah Mahalli, jumlah rhom 60. Nyan keuh geupeugah, meunyoe tacok nafar tsani, nyan treuk kheun. Kan nyan, min kulli yaumin min ayyamit tasyrik. Nyan keuh meunyoe cok nafar tsani nyang bèk tapeunanggong. Nyoe nafar awal hana lé, kabeh. Itu berarti yang wajib rhom 42 ke? Atau 60 yang wajib rhom? Meunyoe tacok nafar awal, 42. Meunyoe tacok nafar tsani, 60. Deh. Nyan geucok keusimpulan nyan, geucok keusimpulan. Kalau syarah apa geupeugah? Dalam matan rama kulla yaumin itu hingga sigohlom geu fa iza rama. Nyan bak fa in lam yanfur, meunyoe hana beurangkat. Sabab lam matan lailatai tasyrik, ya. Dan nyan surah likot nyoe. Ah, nyan keuh nyan. Baca biha lailatat tasyrik. Wa rama kulla yaumin. Ila jamrati salasi, nyan kulla yaumin bak dua uroe nyan. Ikut lailatai tu kan? Nyan sabab lailatai. Malam ada dua kan? Malam tasyrik dua, uroe dua lah. Sabab awai malam di Arab. Bah Islam awai malam. Wa ramyu. Mabitul lailati salisah wa ramyu yaumiha. Jadi gugur lom malam keulhèe dan gugur lom uroe nyang keulhèe. Di meunoe, meunyoe ka taéh payah seumeurhom. Nah, tu lah jih, meunyoe ka éh payah seumeurhom. Meunyoe hana éh, malam keulhèe jeuet, malam keudua jeuet cit. Malam keudua meusti hana taéh ka keunong denda, kan? Meusti hana taéh malam keudua, taéh malam keulhèe, nyan jeuet cit. Keunong dua malam cit denda tanyoe. Sabab pakon? Sabab barô jeuet hana éh malam keulhèe beuka lheueh rhom jamrah nyang keudua. Dan beuyoe gohlom greb tabeurangkat. Nyoe tabeurangkat uroe keusa aju. Nyoe nyang keulhèe wajéb, nyang keudua wajéb. Keempat, eh? Batasan nafar nyan, ya, teubiet dari Mina. Teubiet dari Mina. Teubiet dari Mina. Teubiet dari Mina, yoh gohlom milet mata uroe dan beuka lheueh seumeurhom. Nyang keujeuet, nyoe droe-droe neusingoh neujak u haji dan calon-calon ureueng peurintah. Oh, pu. Manasik haji, ya? Dan kalau neujak, nanti calon manasik haji kadang. Neupeuingat that ureueng nyan jamarah terakhir, peue jamarah? Aqabah. Ha, kira Aqabah kah? Aqabah. Aqabah je uroe phon. Uroe phon. Nyan tarom ula, wusta, Aqabah. Berarti bak Aqabah. Nyan bak Aqabah, jinoe ka ipeuluwah nyan aneuk pura kheun bintéh. Sebenarnya dah hana peuluwah bintéh, di jih bak teungoh batasan jih, di antara Mekah ngon Mina, bak teungoh nyan. Batasan di antara Mekah dan Mina. Jadi bak seumeurhom nyan kadang-kadang iplueng geutanyoe. Blah Mekah keudeh ka rhom. Jeuet tadong blah Mekah tarhom hana peue-peue. Nyan meunyoe ureueng cok nafar awal, meunyoe ka geurhom, walaupun peuphon rhom ataupun rhom keutujoh keudeh ka itamong Mekah, ka lewat siteungoh nyan. Nyan gobnyan hana jeuet beurangkat. Gohlom lheueh geurhom. Payah balek, payah puta lom keudeh. Nyan. Nyan. Payah puta lom keudeh u Madinah, u Mina. Lheueh rhom, itu kan tarhom tu, bram lé, trok no, bram lé, i sak lé keunoe kan, ka trok bak teungoh. Tu keudua ataupun keutujoh, keenam, geutanyoe ataupun keutujoh mantong ka keudeh blah Mekah geutanyoe. Nyan payah tamita puta. Nyan jih inan taputa maté tu. Payah tamita teumpat keudeh taputa tiga. Tajak taeu na batasan sideh. Batasan Mina, peue ikheun? Peue ibai tuléh roh keudua tu. Tuan. Hudud. Poto jih na batasan Mina. Ha, batasan Mina. Jadi tatamong ju keudeh, nyan baru tabeurangkat, nyan baru jeuet nafar. Mana jeuet nafar? Kama fa'alahu nas ikheun. Nya, inan. Inan kama fa'alahu nas, meunyoe neupeugah lé Abuya, barang nyang ipeubuet manusia jeuet keu dali. Barang ipeubuet manusia jeuet keu, ha, nyang keunan lam surah Abuya. Ha, Abuya bak sehingga peugah peue. Ha, jeuet keu tarjih, ha. Nyoe kheun kama fa'alahu nas jeuet keu tarjih. Ha. Masalah peuduek ulèe janazah. U barôh, ha? Kama fa'alahu nas. Nyoe kheun Abuya dalam Tanwirul Anwar. Nyan berarti Bujairimi geutarjih pendapat nyan. Kama fa'alahu nas, adalah termasuk lafai murajjih. Tapi watèe tateumé, nah, na geutamah al-an sabab, kama fa'alahun nas al-an. Nyan meunyoe al-an ka kon, manusia jinoe. Berarti ulama baru. Nah. Nyan meunyoe bab-bab nyan ubek na salah cit baca that, kama fa'alahun nas al-an. Meunyoe apabila jirom jamarah Aqabah, jih ka blah Meukah, jibeurangkat laju, nyoe han sah nafar awal, sebagaimana barang nyang jipeubuet lé manusia jinoe. Berarti kama fa'alahun nas nyan, nyoe na geutamah al-an, nyan han jeuet lé keu dali tarjih, memang ata salah. Nah, nyang lam kitab pun, lam kitab seupôt na, cit na geubaca. Kitab nafar awal. Lôn hana lôn teumeung baca kitab. Wah, jih lôn duek treb-treb. Ha, tolak ahli. Ha. Jadi, meunyoe ka lheueh geurhom lhèe neuk meuteue awai nyan, dudoe ka meugeusé keu keudeh. Blah Meukah. Sineuk jeuet. Sineuk jeuet blah Meukah payah gisa. Untuk cok nafar awal. Sineuk teuk ya payah gisa ni. Kan rhom payah gisa. Ureueng payah gisa mantong. Ya, tapi sabab rhom geukira. Aneuk batèe bunoe. Kan rhom geukira. Bapak tadong, rhom geukira. Oh, ureueng. Cuma geutanyoe beurangkat kon lheueh rhom geukheun, beurangkat bak keunam rhom. Sabab geutanyoe hana lé di Mina kan bak nyang keunam rhom. Bak rhom nyang keutujôh hana lé di Mina. Di inan beurangkat. Kan tinggai aneuk batèe dua aneuk tu, tak peugisa aneuk batèe nyang ada dalam. Hana payah. Rhom, rhom laju. Teuma droe mantong gisa. Beuwatèe tabeurangkat beuna blah Mina lheueh sampoereuna rhom. Badan yang penting. Ha, geutanyoe tabeurangkat lheueh sampoereuna rhom dari Mina, dari Mina lheueh sampoereuna rhom. Meunyoe bunoe 'oh nam tarhom geutanyoe ka hana lé Mina. Tabeurangkat dari Meukah, Meukah ju. Ka woe Meukah, Meukah hana kheun nafar nyan. Nyan 90% lagèe nyan, ureueng peubuet. Nyoe keuh. Ha, lé manusia peubuet. Ha, lé, lam surah, lam kitab meunan geupeugah. Ka hana jiôh, padahai jiôh hana kitab, cuma puta keunoe jiôh. Sabab ureueng ka peunoh, ha, ureueng ka peunoh. Meunyoe tapok keudeh hana peue taneuk pok. Padahai jak sampéng habéh keudeh, padit lapéh ureueng, 20 lapéh meunyoe tanyong, 20 lapéh keudeh. Ha, jiôh that meudeh, hana cit kan, han trok jalan dan oh nan. Memang ladôm ureueng hana, woe ju. Ha. Berarti agak watèe gisa hana rhom lian, buku. Hana, penting watèe tabeurangkat tanyoe ka lheueh tarhom. Jadi tagisa lom keudeh supaya watèe tabeurangkat tanyoe ka lheueh tarhom. Nyan peureulèe. Cru, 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 meulangkap jeuet. So. Cru, cru, meulangkap jeuet, so, meulangkap jeuet. Nyoe tho tak, nini tak. Hana peue gak pasal. Hana pasal, hana pernah. Ti kaya bahasa dia kan. Nyoe saboh tok-tok. Nyoe saboh tok-tok, inoe tok-tok, pikir dicém tok-tok. Lam Qurtubi na di kitab bacut ya. Ya, kiban, kiban. Wa hiyal aqrabu ila Makkah. Wa laysat min Mina kama taqaddama. Wa laysat min Mina. Hana geutamong lam Mina kah? Jamarah Aqabah lebih dekat kepada Mekah dan dia tiada daripada Mina. Ya, nyan lam Qurtubi. Kan na geupeugah lôn kalon ibarat kitab lé, tapi lôn cilok kitab tu beuh. Bak peugah kama fa'alahun nas nyan. Lam Qurtubi sit sangking kainan ataupun dalam tupak. Ingat lôn lé, kan treb that hana dudu kitab. Sabab peugah dokto, lôn yue seumayang sira duek ateueh keurusi. Bèk leubeh 15 minèt. Duek ateueh keurusi bèk leubeh 15 minèt. Memang kalau meunyoe ka leubeh ka meuri seuuem bak keu ju. Entai ju. Meunurot tamubat, ka treb ka lôn mubat. Man hana tapatéh. Tajak keudeh bokongan, keudeh keunoe, keudeh keunoe kan. Hai peugah hana salah ubat gob, pane salah ubat gob. Hana salah. Jih jareung nyak nyoe meuseupet lôn, meuseupet. Jadi tapeuubat nyan supaya mangat reungang keulayi. Meunyoe tapeurapat sabe payah itu meureungang. Maka berbaring, ubat, latih, meulangue bah. Terapi, jeuet ubat, berbaring terapi. Nyan ka jeuet tugaih lôn. Meuseumayang pih hanjeuet teukui tangan, hanjeuet beudôh-beudôh nyan. Duek di kurusi aju cunggok-cunggok. Meupaét tapatéh seumayang, seumayang hai theun latih sabab ék tapubu. Walau sakét. Nyan seumayang nyan nam deungoe. Laén ka lumpet mata. Jak-jak ka lumpet mata aju, hana teupeue hana luwa lé. Meunyoe jak keunoe lôn peubuet, hana jak laén lé. Lé siat. Laén moto lé. Hana duek moto. Nyang lôn ba droe ba, oh Bireuen mantong jak terapi. Ha, ya meulangue nyoe hana gét ie laôt nyoe. Ka barosa 3 minggu ka siret pih lom. Siret, hai jam 'oh laôt hai lôn jak nyoe uroe nyoe na teubiet. Ka 3 minggu na teubiet. Buka baki nyoe singoh tapeuék. Nah, jinoe takalon buh. Na geupeugah panjang lebar jih teuntang masalah buet manusia nyang le. Mungken lagèe haba Teungku Azhar peugah, bak ipike kuwoe. Bak ipike kuwoe, hai tanyoe huköm keu jeuet, hana tanyoe huköm lé jeuet tawoe ngon jeuet tawoe. Na payah woe ngon hana payah woe. Sabab bak ipike kuwoe, bak teupeu. Leubeh-leubeh meunyoe toe tajak bak binéh na, bak binéh Camara. Nyan meunyoe tawoe, tajak keudeh lé meusireutôh mètè, keudeh meusireutôh mètè, barô jeuet tabalek lom. Man meunyoe jiôh tadong ngon Camara, mungken han cit. Oh, ki payah na kok nyan that. Hana tom meucah-cah cit sabab nyoe, hana tom seumeubeuet-seumeubeuet, hana pakèk-pakèk. Wa kalamut tuhfah yaqtadi an takuna niyatun nafar maujudah qabla infisalihi min Mina. Taniet phon geutanyoe beuyoh gohlom tapisah Mina. Walau bi juz'in yasirin, walaupun sedikit. Nyan lam Syarwani mah. Fa ala zalika, maka dasar di ateueh atra nyang tafaham dalam kitab Tuhfah, soe nyang hana niet sikali-kali hana gugur daripada jih sesuatu. Jak aju. Nyoe ho tajak lom. Nok bunoe li roh na itu. Katu ho tajak lom. Tawoe keudeh Mekah aju. Mekah woe. Nyan mantong payah balek, payah balek nyoe hana niet. Jadi gohlom pisah Mina walau bi juz'in yasirin, nyan wajéb. Faman lam yanwi aslan la yasqutu syai'un. Walidza qala Ibnu Jamal, di kutika itu, fayakhruju minhu anna ma alaihi amalun nas al-yauma. Nyan keuh keuneuk ikon al-an, al-yauma keuh. Al-yauma maksud jih keu uroe nyan. Lawét nyoe kata jih. Entah al-yauma keuh uroe nyoe, lawét nyoe. Maka keluar daripadanya jeuet nafar awal, bahwa sungguh barang nyang jipeubuet di ateuehnya barang, nyang na di ateuehnya barang oleh jipeubuet lé manusia bak uroe nyoe, daripada berangkat mereka itu manusia daripada Mina. Wa ifadatihim, dan ifadah mereka itu sebelum rom jamarah Aqabah. Ya, leubeh-leubeh ureueng inong. Dan hana hasé lah keumbali watèe lheueh rom, walam yahsul ruju' ba'dar rami ghairu sahihin, kama yaqtadi ibadatuhum siyama ibadat Tuhfah, hadza ma dhahara. Walam yahsuli ruju' ba'dar ramyi. Ha, dan hana hasé lah ruju' watèe lheueh rom. Hana iwoe lé rom. Nah, itu ghairu sahih. Nah. Ma alaihi amalun nas nyang keu mubtada. Barang nyang jipeubuet lé manusia bak uroe nyoe daripada beurangkat daripada Mina dan ifadah yôh gohlom rom Aqabah, leubeh-leubeh ureueng inong, ha, jibeurangkat ngon uroe nyang keudua maksud jih. Lé rom uroe Aqabah uroe nyang keudua, kon Aqabah phon. Jibeurangkat keudeh lé rom Aqabah uroe nyang keudua, ha, lé rom Aqabah, ha, jibeurangkat keudeh, leubeh-leubeh ureueng inong, hana hasé keumbali. Yôh gohlom iwoe, makna jih hana ibalek. Yôh gohlom irom, hana ibalek lé irom. Nyan hana sahih, sebagaimana barang tidak akan ibarat mereka itu, leubeh-leubeh ibarat Tuhfah, hadza ma dhahara. Fa in dhahara naqlun bi khilafihi fal mu'awwal alaihi, intahat, intaha, intahat. Ha. Bika na lahé ureueng nakal nyang balek daripada nyan, ka keuh. Ha, tabeng, tapegang, kata nyan apa? Nyan keu Jamal. Ha, tapi hana keulahé lah. Ha, leubeh-leubeh ureueng inong, ureueng inong, pane na agak balek lom, ka hék-hék that. Han, ladôm meunoe, ladôm. Menurut jih. Menurut ureueng pekan. Meunyoe nyoe geubeurangkat aju lheueh droe nyoe barah Ka'bah, na geupeugah pat idong nyoe barah Ka'bah. Hah? Hana geupeugah nyoe barah Ka'bah pat idong. Hana lé jinoe. Tapi nyang keujadian jih memang na bataih cit. Sabab biasa watèe rhom hana tadong sipa teudarhom. Meusi miseue teuh, lheueh tarhom sa inoe, keudua ka keunoe. Bak ureueng jai, keunoe. Ikong lé ureueng. Han, nyang jiôh ti tabak ureueng ikeue, nyang jiôh. Man brat teupet tu. Nyan nyang peureulèe tapeugah. Jadi, nyang peureulèe peugah, bèk tabeurangkat dari Mina gohlom lheueh rhom nyang barah Ka'bah. Jadi, ma alaihi amalun nas nyan, al-yauma. Nyan idéh al-an kheun, meunyoe bak peue kheun. Bak peuduek janazah, bak peuduek ulèe janazah, al-an kheun. Meunyoe alaihi ma amalun nas nyan, meuseujada geuitlak nyang ka beutôi, maksud nas sinan ulama. Barang nyang peubuet lé ulama, berarti tarjih. Jadi, Abuya teutap neutarjih peundapat Bujairimi, meunurot lahé bak lôn, Bujairimi geutarjih ulèe barô. Bak kheun ma alaihin nas. Keu takalon lom, bak na kheun al-an nyan, nyan hana that jeulaih lom. Nah, jadi watèe ka hana that jeulaih, keunan aju. Ilôn watèe tanyong, geudeuek lé Abu Lhok Nibong sigoe. Peugah bak Abu Lhok Nibong, meunoe Abu, peugah ilôn, nyoe ka troh bak ureueng, watèe tanyong ho ulèe, sinoe ho ulèe. Oh, tunong ka, keu tunong nyoe. Sinoe ho ulèe barokon, peugah lé ulama barokon. Barô, keu barô. Bèk watèe troh tanyoe, takeuh salah ulama awai gob, ha. Kan? Peue ho ulèe? Lam kitab kiban geupeugah. Peue nan tajaweueb, lam kitab kiban geupeugah. Keu lé peugah lam kitab macam-macam. Hai, macam-macam kan? Kitab Abuya kan boleh. Hana kalon kitab Abuya. Ureueng tanyoe lheueh hana kalon kitab Abuya, peugah lam Tanwirul Anwar nyan. Kon nyang kitab fatwa. Tanwirul Anwar nyan adalah peubeutôi kitab Kasyful Asrar. Jadi lam kitab Kasyful Asrar na taka. Oh, na taka. Nyan lôn jeuet cirit. Nah, lam kitab Tanwirul, geupeugah lam kitab Kasyful Asrar, ulèe tunong. Nah, beutôi ya. Beutôi ya, kira anggap penjelasan Kasyful Asrar nyang salah, salah memahami, lantaran watèe kheun lé Al-Bujairimi alaihi amalun nas, berarti nyan geutarjih peundapat ulèe barô. Kheun Abuya. Keu takalon sinoe, ka yakhruju. Hai tamong, buet manusia nyan hai tamong lam surah. Hana tamong surah nafar awal. Jadi nyang na beda geuh al-yauma ngon al-an. Jadi al-an, al-yauma saboh dia. Si al-yauma ka uroe geupeugah nyan mantong. Basa nyoe keunan uroe nyoe keunan. Basa tanyoe keunan si uroe nyoe, tanyoe, ya, si uroe nyoe ka uroe biet-biet lawét, lawét nyoe. Na masa uroe nyoe lawét nyoe arti jih. Ya, al-yauma, ha? Uroe nyoe. Peue uroe nyoe mantong. Ka. Lailatai yaumain lam Tuhfah. Ha? Wajéb jidam dua malam, dua uroe. Uroe tasyrik. Nyang peurtama, awwalaini. Bèk deuh dua malam nyang keudua. Hana nyang peurtama, jeuet. Balek ya, kali lom. Lailatai tasyrik awwalaini lom. Dua malam nyang peurtama, disa dua, hanjeuet dua, dua lhèe. Ha, meunyoe dua lhèe keunong dam. Gimana? Jadi, meunyoe geuai kulla yaumin min ayyamit tasyrik salasah, ha? Nyan bagi ureueng nyang hana nafar awal, baru lhèe boh. Ataupun iktibar asai-asai lé, asai wajéb. Iktibar asai wajéb. Wajéb gugur ka? Hana wajéb lé. Asai wajéb lhèe uroe. Tapi meunyoe ka tabeurangkat, hana wajéb lé uroe keu lhèe. Ka gugur wajéb. Iktibar asal. Hai, le buet kali pahala. Agak kasar. Nyang keu kali pahala tajamak, nyang takasar, poroken kali pahala tapeupanyang. Kecuali bagi ureueng nyang hai theun até, nyan ka laén geudeunda keu. Geudeunda, hai theun até, nyan baka wajéb kadang. Bèk hana peureulèe pu, bèk tashil peurintah Allah, ha, rukun syariat, ha. Hai theun até u kasar, nyan ka gèt kasar nyan. Nyoe hai theun até u farawa, nyan ka farawa. Ka geuyue kasar, ka gèt kasar. Teuma nyang mangat theun até, dah ka theun ka jeuet. Kan na gèt kasar gara-gara panyang perjalanan. Na gèt kasar gara-gara tatulak nafsu. Tulak nafsu. Maksudnya buku. Meunyoe brat darurat kan gèt kasar. Nyoe nakal sagai idong, nyoe tutup nyoe, nyoe. Fa in lam yanfir, yanfur pih jeuet, dua boh, dhammi ngon kasri. Yanfur, nah. Ha, bid dhammi fa'ihi wa kasriha. Meunyoe lam Tuhfah. Yanfir, yanfur sini pun. Hatta gharabat, sehingga ka ilop mata uroe, wajiblah oleh dam nyang keulhèe dan rhom singoh. Ya, uroe keulhèe cit singoh. Singoh nyang keudua kan keulhèe. Lom singoh, singoh malam keulhèe. Ka, nyan, wa yadkhulu ramyu, dai tamong lah watèe rhom uroe tasyrik deungon zawal syamsi. Kan gadôh. Tergelincir. Zawal biasa gadôh kan, tapi inoe tergelincir. Maka han jeuet rhom beungoh. Gadôh bayang. Zawal syamsi gadôh bayang mata uroe, gadôh bayang. Ada kacot timang. Nyoe kacot timang gadôh bayang, lheueh gadôh bayang. Tergelincir matahari. Di kai tamong watèe leuhô. Nyan watèe nyan rhom. Wa yakhruju bi ghurubiha. Dan keluarlah watèe rhom di uroe dengan nilôpnya. Wa qila yabqa ila al-fajri. Dan kheun ki tinggailah watèe seumeurhom hingga watèe fajar. Nyan peue na peugah lam syarah. Bak dua uroe phôn. Tasyrik phôn, tasyrik kedua. Waktu ikhtiari. Ha, jadi nyang iba nyang gadôh watèe, watèe ikhtiari. Nyan peue na peugah lam syarah. Na peugah syarah lam Matan Taqrib, lam Qulyubi. Watèe ikhtiar, ha? Iteubiet watèe, watèe ikhtiari. Sabab pakon? Sabab seupakat jeuet rhom malam. Ata baroe jeuet rhom uroe nyoe. Bahkan tiga jeuet rhom malam. Karena, ha, watèe ikhtiari jih, min kulli yaumin kama huwal mutabadar minal ibadah. Li adami wurudihi lailan. Nyan. Kiban? Ya, meunan na soe rhom malam. Sabab malam kan teupot that, na saya teumeuroe malam. Hantom, hana datang masa ureueng jak rhom malam. Peugah meunjeng. Peugah meunjeng. Ka rhot lam meunjeng nyan. Tanyoe meunyoe mah. Tanyoe meunyoe payah ada baju nah. Nyoe ureueng manyang na peue-peue. Epak ureueng yub jih. Mandum lagèe ureueng duek ikeue. Han keunoe nyoe awak manyang nyan, panyang nyan dilikot jih droe keudeh. Bahkan hanto jak awak nyan. Rhom syaitan, ka putôh-tôh jak nyan. Roh Iblih, ya, jeuet tong Iblih. Ah, meunyoe ureueng panyang ikeue nyan biasa, nyang biasa keunan ulèe keu awak nyan, buet awak tanyoe. Nyoe awak tanyoe han keunan ulèe ngon buet awak nyan. Dah. Jadi watèe ikhtiari peugah kan? Ha, lam Qulyubi na peugah. Waktu ramyil ikhtiari bi ghurubiha. Wa qila yabqa. Nyan tumpah brat that gawa lom. Wa qila yabqa waqtul jawaz. Wa hina idzin fa fi hamlil matan ala waqtil ikhtiyari alladzi i'tamadahu Ibnu Ruf'ah wa ghairuhu nadhrun. Gobnyan geutanggong keunan. Ibnu Hajar, iya. Geutanggong gobnyan watèe ikhtiyari. Ibnu Ruf'ah tanggong watèe ikhtiyari. Wa yabqa waqtul jawaz. Maka pada penanggung matan di ateueh watèe ikhtiari alladzi yang iktimad akannya li Ibnu Rufaah dan akannya Rufaah itu nadrun, karena wajah sani la yakunu muqabilan lahu, ka hana menentang lé kuda itu, maka pola tapeutanggong di ateueh watèe jawaz. Dan na lah berlaku di ateueh dhaif alladzi. Jadi, yang tanaqadha fi kalamuhu fi ghairi hadzal kitab, yang menentang pendapat. Sebab di Imam Nawawi na geupeugah mupat kan, watèe jawaz nyan hingga teubiet mata uroe, nyan nyang muktamad. Di sinoe, atau ghurubiha. Sedangkan pendapat watèe ikhtiar nyoe hingga teubiet mata uroe hana. Ha. Jadi meunoe nyang peureulèe peugah. Nyang peugah watèe ikhtiar iteubiet sampai teubiet fajar hana pendapat. Watèe ikhtiar. Kan? Watèe jawaz, neupaki watèe jawaz cit. Ha. Nyang keuh, meunyoe lagèe nyan keuh ka hana mupok bahkan. Ha, ka hana mupok. Jadi kecuali di pendapat dhaif, baju tada di pendapat dhaif. Tapeutanggong laju. Wa yakhruju bi ghurubiha, nyan watèe jawaz di ateueh pendapat nyang dhaif. Ha. Bayangkan kitab nyoe peugah. Tanaqud bak musannif bayangkan kitab nyoe. Dan boleh bagi gata, gata peutanggong di ateueh ilop akhé uroe tasyrik, bi ghurubiha, deungon irép uroe tasyrik nyang lhèe, ka min kulli yaumin. Irop uroe tasyrik nyang lhèe nyan hanjeuet meurom lé. Malam lhèe, malam keupeuet hanjeuet rhom. Uroe keu lhèe taneuk rhom mandum-mandum na peue-peue. Nampak laén geupeugah. Tapi hanjeuet tarhom meunan, ha? Keu uroe sa, keu uroe dua, pasal saboh-saboh. Nyan khilaf lom. Wa qila dan keungki baqa ila fajri, hingga watèe fajar, nyan watèe jawaz. Jadi nyang muktamad ju peugah, watèe jawaz ilal fajar. Watèe jawaz ilal fajar. Nyan watèe apa? Watèe ikhtiar bil ghurub nyan nyang muktamad. Na si pendapat dhaif, nyang watèe jawaz ghurub nyan dhaif. Nyan lam kitab laén. Fajar 12. Meutadong di ateueh pendapat nyang fajar ke-13, ghurub nyang ke-13 maksud jih. Dan disyaratkan akan rhom tujoh. Wahidah, wahidah. Nyan pat geupeugah. Bunoe tujoh neuk batèe. Nah, nyoe ka na geupeugah bunoe. Tujoh neuk batèe rhom pun tapreuk aju meunan tujoh neuk. Nyoe geupeugah. Tineuk, tineuk tarhom. Beuna tujoh neuk batèe, tapi rhom tineuk ti. Maka lheueh tarhom tineuk, tasambot lé lom. Kadang batèe keu batèe pingpong. Thung tarhom mental, tasambot lé lom. Tarhom lé lom. Tasambot lé lom kan. Pingpong keu jeuet. Ha, tapi tani batèe ni biting balah watèe tu batèe tarhom. Tarhom tu dung keunong tu kan. Dia ureueng main pingpong kan nyan jeuet. Dan disyaratkan beuna tertib jamarah ula, wusta, aqabah. Dan disyaratkan keadaan rhom itu beuaneuk batèe, bèk kacak-kacak kuah. Silop. Tapi han batèe silop, rhom silop, silop, nanti dah belum lain. Jadi tasok silop batèe. Dan disyaratkan bahwa berdinamakan akan rhom nyan beurhom, beukheun tarhom. Tiek rhom, ya kan? Tiek ka kheun rhom, bak peuduek bah. Bunoe, bunoe. Ya, keu jroh. Meunyoe tiek bunoe, tangan keu jroh. Kadang lam minggu lam bahasa Arab ka geutheun jih, kan? Lam bahasa Arab, ro. Ro, ro bunoe. Lam minggu. Fala yakfil wada', maka hanjeuet peuduek. Nah, inoe kheun hanjeuet peuduek, hanjeuet peuduek. Dan bermula yang sunat bahwa dirhom ia seorang dengan kadar batée khadfi, ya. Ku batée khadfi, ya. Bina kadar khadfi, ya. Nyoe keu bupung kaca kon. Duna anamilah tulan wa ardan. Di bawah aneuk jaroe, hana troh unmulah, unmulah sinan aneuk jaroe. Nisbah panyang dan nisbah linteung. Nyang keu ubena berarti hana troh aneuk jaroe. Aneuk jaroe ureueng sederhana, aneuk jaroe BO. Aneuk jaroe. Kan, ji kan, di bawah aneuk jaroe, di bawah sini, atot jaroe, ha? Di bawah atot aneuk jaroe. Unmulah ka atot jaroe. Di bawah atot jaroe. Panyang ngon linteung. Ubé biji bakila nyang mu'tadilah. Bakila peue kacang? Dan keungki kadar aneuk kurma. Ubé atot jaroe lah. Oh, atot jaroe nisbah linteung. Anmilah nisbah diyueb, diyueb atot jaroe. Diyueb atot jaroe, kon lebar aneuk jaroe, atot jaroe. Diyueb atot jaroe. Batée asli. Jeuet, jeuet. Jeuet. Nama ka batée ka jeuet. Rom Permata memang jak cok gob. Jipreh tanyoe jak rom. Permata. Wa yusytaratu baqaul hajar fil marma, dan hana geusyarat beutinggai hajar bak atra tarom. Asai ka rhot keunan, adak ibanténg ureueng laén, ipo teubiet keunoe luwa na peue lé. Dan na syarat keuadaan keusaremi itu luar daripada jamarah, meusti ipeulok, icok, tajak dong, tanyong awak bunjeng, icok awak barat, isungkét tanyoe, blum, rhot lam bunjeng, tarom ju. Sampai tapeuduek mantong. Tarom cit. Minjeng dalam jamarah. Hah? Nyang minjeng nyan dalam jamarah. Ya. Jamarah tiang. Han, bak binéh tiang nyan. Ya, bin tiang nyan. Bintéh inoe hana lé tiang, bintéh ka ibukan. Bintéh ju bunoe. Kon beutôi ureueng jak nyan, ayah, nyang ka that bak tiang nyan juga geurom. Jamarah nyan kiban, tiang nyang tidong. Kon nyang tiang, nyang tidong nyan. Nyang keu lam batasan nyan, asai ka lam batasan nyan, nyan ka ubé nyan jamarah. Ka ikhok, ka ikhok tiang nyan kon. Ka ipeugöt keu bunjeng. Meunoe bunjeng pih ka ipeuduek. Keu nyang penting nyan bak teungoh tarom, bak pajan tadong keuneuk takasarat bak teungoh. Man pat hana beutôi that, hana peue. Zat nyan teungoh keunan tarom. Nyoe bak hakikat droe kon keunan, pajan tatu'oh. Kan lam saboh jamarah nyoe kon na tiang raya nyang ada ureueng nyan. Inoe ka bintéh dah. Ka bintéh jih, kana lé tiang. Bintéh peugah tiang ini meunyoe, ka ipeuduek. Nyang ubé buet nyang keu lam ruhueng nyoe, lam ruhueng atra nyan. Jadi kasat keunan lam tamon aneuk batée, meunyoe pat laén lam tamon aneuk batée keunan. Tamon aneuk batée jih. Nyan meunyoe ubé meujeng nyan tamon aneuk batée. Kon tiang rab nyan marma, marma alat teumeurom. Ya, kadang na geupeugah inan. Marma sinoe. Ha, dalam bab tambih nyoe, "Lau furisya fi jami'il marma ahjarun, fa usbitat, kafar ramyu 'alaiha kama huwa zahir, li'annal marma wa in kana huwal ardu illa annal ahjaral musbatah fiha sarat tu'addu minhu, wa yu'addu ramyu 'alaiha ramyan 'ala tilkal ardi." Jadi, di ateueh bumoe nyang meutamong nyan di batée tarom. Nyang keu ubé meujeng ipeugah. Nyoe le ureueng rom luwah lam. Jadi, maken le ureueng rom, maken luwah marma tanyoe. Ha, miseue tatamong batée aju sinan, ubena di nan batée ubena tamong ni. Nyang keutarong keunan. Ureueng likot nyan ka luwah lom tamong, luwah lom marma. Lau furisya fi jami'il marma hajarun. Jikalau diplè bak seuluruh marma ka hajarun, fa asbitat, maka tetap, bina tetap. Nyan mada rhom di ateueh aneuk batée nyang tetap nyan. Jadi tamong aneuk batée aju. Marma nyan tamong aneuk batée. Hana zin batée kai plueng deungon keudroe nyang hana meutamong. Di rhom teutamong aneuk batée. Karena walaupun marma bumoe, peugah, nyang namun aneuk batée nyang teutap di ateueh bumoe nyan, nyan ubé nan ka kira marma. Tu'addu minhu, peugah. Wa yu'addu ramyu 'alaiha, ramyan 'ala tilkal ardi. Kira rhom ateueh aneuk batée nyang ka meutamong nyan, kira rhom ateueh aneuk batée nyan akan rhom di ateueh bumoe. Jadi hana keunong lé bumoe ka hana. Walaupun marma bumoe, nyang maksud di sinoe adalah tamong aneuk batée di ateueh bumoe nyan. Jadi makna jamarah nyan, lokasi gitu. Empat parah lom. Nah. Wa qiyasu dzalika annahu law buniya ala jami'il marma dikkatun murtafi'atun. Lagée tingkat sa, tingkat dua, tingkat lhée keudeh. Ha, jazar ramyu alaiha. Ha. Jadi bila ibangun bak tingkat dua miseue jih ada hana iboh ruhueng, ya cit berarti meunyoe dasar di ateueh nyoe. Rupa peugah jikalau dibina di ateueh seluruh marma nyan akan dikkah toko nyang tinggi. Nyan jeuet rhom di toko nyan. Li'annaha tu'addu tabi'atan laha, karena ikot bumoe jih cit. Oh, lagée ateueh meuseujid jeuet iktikaf, ha? Ha, tarhom ateueh nyan jih cit. Tapi ideh, ya Arab, ipeugah ruhueng memang. Tarhom keunan, rhot keudeh cit. Nyoe ka meutingkat, buat ka limong boh tingkat. Jadi, meunyoe dasar di ateueh nyoe, ada hana buat teh, hana peuruhueng pih jeuet lé. Tapi watée taroe ateueh ju. Kita sahi. Karab, karab, karab keuboh. Aku ambil uduk lé. Uduk lé. Wala kaunu rami kharijan, wa man ajaza ani rami ijtanaba, meunyoe ureueng han ék rhom nyan jeuet geuyue gantoe. Watée jeuet gantoe jeuet peuupah. Nyang keujeuet keu ureueng jak u Arab le that nyang mita upah inan tu. Nyang mita raseuki, ya. Nyan ureueng-ureueng hana sakét, peugah jeuet lôn rhom teuh. Peugah keupeng. Nyan jeuet keubuet tili. Di lôn sakét, ka jeuet, oh, ka, di droen pun han jeuet, teuh lôn rhom nyoe. Lakeuen, bukan. Nyan tempre. Nyan ureueng nyan meunan juga. Wa idza taraka rama yaumin tadarakahu fi baqil ayyam. Nyan. Apabila tinggai rhom saboh uroe, jeuet tadarok bak uroe nyang laén, dari peundapat Azhar. Berarti watée jawat jeuet teungoh. Apa? Pat matan. Wa idza taraka ramya yaumin, ya. Oh, na au yaumaini, ya. Ya, berarti ka tinggai balong. Berarti jeuet tinggai tuwoe, jeuet tinggai. Nyan pu lam matan nyan. Na amdan masa malam. Nyan kai luwa. Kan, kan kitab matan kan? Kan nyan kitab matan noh. Kan kitab matan kan? Boleh jadi salah kolom. Nyang kitab matan na ya. Ha? Hana kan? Nyang kalau lam Mughni lom. Au yaumaini nyan sarah tang. Ha, sarah kah? Au yaumaini sarah kah? Salah, masalah nyan ka panyang kan, mungkin bu matan. Watée geuitlak memang geuh nyan. Lam Mughni kiban? Yauma, yauma mantong, ramya yaumain mantong kan? Beutôi. Nyan kita mali syarah. Memang ka hana rueng buka kolom kadang. Mungkin panyang that dengan, panyang that dengan matan. Jika tinggai rhom siuroe atau dua uroe. Boh sengaja, boh tuwoe. Nyan jeuet tadarok bak uroe nyang keutinggai, ateueh peundapat Azhar dah na wajéb dam. Wa illa fa alaihi dam, dan jika hana tadaruk, maka wajéb bayeue dam. Lam arti, jeuet tagantoe, jeuet takada. Nah, tapeuleueh di watée Jawa jeuet takada. Wal mazhab takmilud dami fi salasi hisyati ramyin. Pendapat mazhab wajéb tasie saboh kaméng bak lhée neuk aneuk batée sigoe teumeurom, ya. Lhée neuk aneuk batée tinggai ka saboh dam, ya. 10 neuk, tujoh neuk, dua boh dai teungoh kon, saboh cit. Mulai lhée boh. Oh, lhée boh ada ka saboh dam. Nyoe dua neuk berarti 2/3 dam. Nyoe sineuk berarti 1/3 dam nyang ban teuka. Nyoe tinggai tujoh neuk saboh dam cit. Kon dam truk. Dam Arab. Dam di Arab, kon dam truk kita nyoe. Hah? Nak denda? Nak mon? Nyoe juga kadang. Tatinggai pi nyan hana tagantoe pi meunan. Tatinggai, tatinggai di dam. Nyan tatinggai. Tatinggai. Meunyoe tinggai keunong jih. Taraka ramya. Oh, ba'da ramyin. Tinggai mandum. Tatinggai mandum. Maka sengaja, sengaja. Syahlan, oh, jahlan. Sahwan, amdan kan, mandum. Nyoe, meunyoe kheun amdan nyan tatinggai, meunyoe sahwan nyan tinggai. Basa geutanyoe. Tapi deh ka kheun sahwan amdan saban itu hukum. 27 neuk aneuk batée, berarti 27. 23, 21. 21 neuk aneuk batée tinggai, saboh sidam ka. Nyan teucuko saboh ulée, saboh dam, kan? Bak tinggai sineuk. Seupeureulée kaméng. Seupeureulée kaméng. Nyang muktamad dah berah na. Wa fil hasati min jumratil aqabah fi akhiri ayyami ramyi aw lailati muddun, wa fi sataini min dzalika aw lailataini liman bata salisah muddani, fa in ajaza fa fi habtun tawilun baina mutaakhirin. Tiana wajib dam dah ureueng nyan, hana sempurna dam. Wa idza arada khuruja min Makkah, tafa lil wada. Meunyoe rencana teubiet daripada Makkah, inoe ureueng cok umrah kana jak u Taif. Nyan kira teubiet Makkah. Ureueng cok umrah, ureueng jak haji, ya, umrah, umrah. Abah dia na? Mai dia, umrah saban. Ahli buet mesti rencana teubiet. Watée tawoe lom. Rencana woe lom wajib tawaf wada. Kiban? Jak taeu jak Madinah. Nyan, apa pun. Kan kana tawaf wada tu? Nyan kan kali tawaf wada. Kan nyan taneuk jak u Taif laén meuklé. Lewat Qarnul Manazil. Inoe kana jak tur sambil jak umrah inoe. Taif nyan na keureta gantung tu. Ha, keureta gantung, moto nyan. Moto lam gunong tu balap, moto balap hana balap. Kan, tengok jih teubalap kan. Jak tajak-jak bak balap nyan. Lelek tapi melek-melek inan. Moto balap pih hana balap. Nyang kana umrah nyang ditawarkan ibi nyan-nyan lom inoe. Galak ureueng jak. Jadi nyang keu tuntunan jadi tontonan. Tuntutan jadi tuntunan. Hana meuri tontonan, hana meuri tuntunan. Kan. Tawaf wada ilèe. Tawaf wada. Tawaf wada lom. Pane na wada, wada, wada. Oh, wada teubiet lah tu. Oh, tajak singoh lom, wada, wada lom. Kau wada tawaf, na payah wada. Dan hanjeuet piôh lé meubacut batal lé tawaf wada. Pih inoe nyan tarumpok. Umat tajak ngon rombongan. Kan habis tawaf ngon bajèe biasa. Jadi, ya, kheun piôh. Meunyoe peureungan kheun piôh. Dia peutiap barang. Biasanya tawaf wada huköm jih wajéb. Nyang payah tempé tinggai tawaf wada deungon dam. Sigoe jak u Taif, nyoe hana tatawaf, sigoe saboh. Tapi na padang fi qaulin sunnatun. Na saboh peundapat huköm jih sunat, tapi tempé. Bala rugoe dang peundapat keudua. Maka jika ada pendapat wajéb, tateubiet deungon hana wada, maka takeumbali sibeulom musafah kasar. Nah, jadi wajéb kan? Iya, mesti teubiet musafah kasar. Jih u Taif, nyang ka musafah kasar kan? Nah, peugah bila tawoe rot peue nan ni Manazil peue? Qarnul Manazil. Ni peugah tawoe rot hana. Dua boh jalan kan? Nah, saboh hana lewat Qarnul Manazil, saboh lewat Qarnul Manazil. Dua boh jalan. Nyang keu meunyoe tajak rot hana lewat nyoe, tawoe lom rot peugah hana. Hana trok dua boh. Hana trok boh? Hana trok dua boh, untuk dua musafah kasar, ha. Hai ka lheueh geujak. Bri inoe ka hana leuweuet lé bak na TV. Saya maji kadi dayu juga. Au ba'daha, ataupun takeumbali seusudahnya. Fala, maka hana gugur dam di ateueh peundapat sahih. Walil haid nafaru bila wada. Dan bagi ureueng meuhé, nyan jeuet geubeurangkat u gampông, hana payah wadi wada. Bah, na sunat jak dong, jak hormat bak pintoe meuseujid, no? Dan disunatkan akan jieb ié Zam-Zam, ziarah kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watèe lheueh seuleusai haji. Meusti jinoe? Meusti jinoe meunyoe kloter pertama kan gohlom? Madinah. Barang nyang waham lé ibarat, ibarat musannif daripada khusus sunat ziarah, simpan sunat ziarah ataupun dianya ziarah dan sebelumnya ziarah, yaitu jieb ié Zam-Zam khusus yaitu ureueng haji nyan hana meukeusud. Bak kheun ba'da firaghil haji, ya. Sunat ziarah kubur, sunat jieb ié Zam-Zam watèe lheueh firaghil haji nyan hana meukeusud. Dan hana meukeusud bahwa sunggoh nyan mandum bagi ureueng haji leubeh brat sunat. Di peubuet haji nyan leubeh brat sunat. Adapun sunat ziarah kubur, ada gohlom jak haji sunat cit. Dah hana tajak haji sunat cit. Kon. Coba kheun ba'da firaghil haji. Jadi ba'da firaghil haji akidun. Adapun dasar sunat, nyoe hana meukait ngon ba'da firaghil haji. Hana tajak u haji tanyoe, tajak u Makkah. Tajak u Madinah. Hana tu. Ha, ka duek keunan. Berarti lagi, hanya peugah nyan lagi seumayang ba'diyah nyan, seumayang rawatib. Ka rawatib. Muakkad. Untuk muakkad. Bagi ureueng jak haji leubeh brat keusunatan kan. Nyang sunat dasar kana. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihi marji'.